الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N ko hani bii niŋ Qur'aanoo bi taa kaŋ, ko n ka a fo ɲaamiŋ, الرحلة بالقرآن أو مع القرآن. Imma i niŋ a ye taa jamaanoo la aniŋ palaasoo, wa imma a ye ke jooraŋo ti miŋ ka i samba, i ye noto a bala kaatu a ye miŋ fo i ye i be wo le baara kaŋ. N naata diyaamuta musilime kundaa la maaɲaa doo la miŋ tambita kiilaa صلى الله عليه وسلم faŋo la baluwo kono. Qur'aanoo ka n karandi kunuŋ na ɲiŋ kamma la, a ɲoŋo kana seyiŋ kaŋ bii soomaŋ kana muumee miira. Ɲiŋ kamma la kuu kiliŋo, mistake kiliŋo, wo loŋ boyi bundaa kiliŋo ka kala seyiŋ kaŋ waati wo waati. Kaatu a ka miŋ ne ke, a ka sondomoo wisiwaasa, a ka liimaaniyaa parakasindi, a ka semboo talaa, aniŋ fanaŋ a ka n bondi Ala la yaamaroo kaŋ aniŋ kiilaa la yaamaroo. Wo le ye a tinna Qur'aanoo biriŋ a ye wo bee dantee miŋ keta, a naata a fo ko a yanfuta wo moolu ye minnu ye kiilaa la yaamaroo soosoo kele wuloo kono. Bari a naata a fo n ye ko Muhammad صلى الله عليه وسلم, a la pour que i ye yaakaa a la, fo n si a loŋ jumaa loŋ Muhammad ti صلى الله عليه وسلم. Wo le ye a tinna Muhammad, Qur'aanoo le ye a fo i ye jumaa loŋ ka tambi siira kitaaboo ti. Siira kitaaboo ye doolu fo i ye jee le, bari Qur'aanoo wo ye a dantee i ye le. Kaatu wo Qur'aanoo miŋ jiita kaŋ, ate ye miŋ futandi, wo le mu a daari mansoo ti, wo le ye a suwandi, wo le ye a seneyandi, wo le ye a tomboŋ, wo le fanaŋ ye a kii a ye leetaroo dii a la. A ko n ye, فبما رحمة من الله لنت لهم لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. A ye faa naati miŋ keta ka kumoo foloo, a ye baa naati miŋ keta sababiyya ti, wo loŋ sababoo, a ye maa naati i'raaboo to, nahawulunkeelu la buŋo, a keta Kuufa le ti, walla a keta Basara le ti. Wolu ka a fo ne ما الكافة غير الكافة, maa miŋ ye a loŋ ko a ka tara harifoo bala bari a buka a tinna harifoo maŋ dookuwo ke. Kaatu niŋ maa naata doo bi jee الكافة miŋ ka a tinna a be kumakaŋo miŋ bala, a buka dookuwo ke. Bari biriŋ maa naata a maŋ a tinna baa mu harifoo ti jar, a maŋ dookuwo ke. I maŋ a je رحمة keta muŋ ti maksura, fo wonteŋ baŋ. Ka a tandi la ko ما keta muŋ ti غير كافة, a la taroo jankotoo mu miŋ ne ti. A ye warandiroo le ke kumakaŋo la, a ye a bambandi. Aniŋ wo koolaa maa ka a tandi la le ko Muhammad صلى الله عليه وسلم, ate mu na balafaa niŋ hiiroo sababoo le ti, miŋ ye a loŋ ko kaawakuwo loŋ متعجب به, i si kaawaa a la. A ko فبما رحمة, a ko neema baa saabu la, balafaa baa saabu la, hiina baa saabu la, من الله, miŋ ye a loŋ ko Ala سبحانه وتعالى le ye ite dadaa wo kuwo kamma, ite Muhammad صلى الله عليه وسلم, wo tontolu bee si sooneyaa aniŋ balafaa aniŋ hiinoo, n si a daani Ala ye n ke wo ɲaama, a la hadamadiŋolu ye, aniŋ a la daafeŋolu ye. Moo miŋ maŋ balafaa noo daafeŋolu ye, i te balafaa la noo hadamadiŋolu ye. Daafeŋolu buka moo joo, i buka diyaamu, dimoo i niŋ a ka taa le. Hadamadiŋolu ka i joo noo le sooma, niŋ i balafaata daafeŋolu ye doroŋ i be balafaa la hadamadiŋolu ye. A ko n ye ko, فبما رحمة من الله, a bota Ala le yaa سبحانه وتعالى, a ko لنت بمعنى لينت، لان يلين لينا, wo loŋ a la ismoo mu liyaanoo le ti, aw la layyan, i sooneyaata, كلمة لان, wo loŋ feŋo miŋ fooyaata, a sooneyaata. Muhammad صلى الله عليه وسلم من ألين الإنسان, ate loŋ hadamadiŋo bee fooyaariŋo ti, wo le ye a tinna a ko i ye ko لهم, ite ye sooneyandiroo miŋ ke i ye, i la kuu keɲooyaa to, diyaamu keɲaa to, wo loŋ yaamaroo keɲaa to, feŋ wo feŋ a ye sooneyandiroo ke a la mantoo ye le, sako saayiboolu aniŋ minnu baluuta. A ko i ye ko لنت لهم, a ye a juubee Muhammad صلى الله عليه وسلم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله أكبر. Daliilindiŋ a la juubee, kaawakuwo juubee Qur'aanoo to. Biriŋ a ko i ye ko لهم, a be jii kaŋ waatoo miŋ na هم saayiboolu loŋ. Bari biriŋ a ko هم Araabu kaŋo to غائبين, ntolu maŋ naa foloo, a be ntolu le la. Minnu fanaŋ maŋ naa هم, i dunta a kono. Woto Muhammad mu رحمة للعالمين. Jamaana wo jamaana i be a la balafaa kono. A la kumoo moyi de. هم, damiiroo loŋ, moo jamaa miŋ te kenoo to. A be jii la waatoo miŋ na a be saayiboolu le la kodi, ntolu ti jee nuŋ هم fanaŋ ye ntolu muta le. Ntolu fanaŋ be a karaŋ kaŋ minnu maŋ wuluu foloo هم ye i fanaŋ muta le. Woto وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Continuity, infinity, a blessing, a mercy, a grace. الله أكبر. A ko a ye ko لهم i ye. A ko لو كنت فظا, niŋ a tara i keta moo ti miŋ saŋarata, miŋ niŋ moolu buka kuu keɲooyaa ke noo, miŋ ye a loŋ ko moolu ka sila a la hani a maŋ silaŋ kuwo maŋ tara keriŋ. A be moolu kono le. Moo doo bi jee, assalamu alaikum, wo taa dammaa moolu bee ka i duŋ dulaa le ɲini. Hani silaŋ kuu te jee moolu ka sila a la. Wo mu tooleeyaa le ti, wo mu kawuyeeyaa le ti, wo maŋ ke buuɲaa ti, wo maŋ ke sembeyaa ti. A ko a ye ko fazzan, bi ma'ana fazza yafizzu fazzan wa fazazatan. Shadidul qalb, moo miŋ ye a loŋ ko yuhabu bihi walaw lam yakun fiha sababun lil ihab. Hani sababoo te jee ka sila. A ko a ye ko ghalizal qalbi, i sondomoo be jaariŋ kos, sondome jaa buka balafaa soto noo. Sondome jaariŋo moolu ka sila a la le. Sondome jaaroo, moolu la mistake-o ka ke ate yaa faaroo le ti. Bari ate la mistake-o puru i ye a jayi, ali a moyi de. Niŋ moo sondomoo jaata, moolu ka sila a la, hani sila sababoo te jee. Ate la mistake-o, a ka lafi moolu ye donkiloo ke wo le la. Moolu la mistake-o, a ka i faa wo le la. Wo moo siifaa kaakuyaata le de. Ate la boyi bundaa, fo i se tantaŋo kosaa i ye i domo. Bari niŋ ite la mistake-o, wo la a ɲanta i faa la le. Duŋ wo be moolu kono le. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam juubee baa, Ala ye wo bee bayi a bala. Woto a la mantoo, moolu ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko, Qur'aanoo niŋ Kiilaa la sunnoo maŋ ke ka a fo daa la. Niŋ a ke jikoo ti baŋ, moolu be a fo la i ye le ko i be Kiilaa le nooma, a maŋ jari i ye a fo i daa la. Ɲiŋ mankutoo naata baŋ? A ko a ye ko fazzan ghalizal qalb, al ghilza. Ɲiŋ mu tashbihoo le ti, muluntaɲooyaa loŋ. Niŋ i ko i ye sita juwo puusi walla bantaŋ juwo, i te feŋ noo la a la. A la waroo kamma la aniŋ a la bambaŋo, wo le ye a tinna a keta ghilza. Araabu kaŋo to, al asl, al ghilzatu fil ajram. Baloo be feŋolu miŋ na, i ka wo le mankutoo ghalizun. Wo i maŋ a je malaika ghilazun shadidun minnu be sembeyaariŋ. Wo le ye a tinna a ko n ye ko ghalizul qalb, i sondomoo be jaariŋ, maadaama sondome jaaroo buka soŋ moo la boyoo la. Woto yiri baa miŋ i te a puusi la noo, a ye a misaali le ko, wo yiri baa miŋ ite te a puusi la noo, sondome jaaroo sondomoo be teŋ ne. A buka soŋ moo la kuu la, moo la mistake-o yaa, ate yaa wo mu saayaa le ti. A ko lanfaddu, teŋ nuŋ i be i faŋo konkoŋ na, al infidad. A ka munta ko niŋ bankoo be feŋo bala, i ye a konkoŋ, i ka wo le kili an nafada. Feŋo miŋ konkonta manfud, wo loŋ konkoŋ feŋo ti. A ko lanfaddu, teŋ nuŋ i be i faŋo konkoŋ na, min hawlika, ka bo i la dendaŋo la, i be jamfa la i la le. Biriŋ a ko min hawlika, i la dendaŋo, bi ma'ana min dinika aw min ma tuballigh min rabbik. I niŋ miŋ naata i be bo la i bala le. Kaatu a dendaŋo kotoo mu muŋ ne ti, duniyaa bee mu Kiilaa dendaŋo le ti, muŋ ne ye a saabu? Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko, a ko n ye, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله, hani Gambia daa be wo kono. Hawla. A dendaŋo. Feŋ wo feŋ ye a muruŋ muruŋ a daa be a kono. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, a ko min hawlika, teŋ nuŋ i be bo la i la, i ka i bala le. Al hawlu bi ma'ana feŋo meŋ muruŋ murunta, al hawlu bi ma'ana al quwwa, semboo, al hawlu bi ma'ana zarfoo loŋ, a ka ke zarful mutasarrif, a ka yelemaŋ yelemaŋ ne, bi ma'ana i be bo la qariban minka, ka sutiyaa i la, i te a ke la noo. A ko Kiilaa ye fa'fu anhum, wo le ye a tinna ɲaatonkoo puru moolu ye a ke sampuloo ti, a ɲanta moolu la mistake-o, i la mistake-o ye miŋ wuluu, a ɲanta a ye a ɲaa biti a ka kala wo konte. Wo le ye a tinna dimbaayaa tiyo, i la dimbaayaa la mistake-olu, a kata i ka kala i konte. Bari niŋ i ka i konte hakkiloo kono, wo dimbaayaa i niŋ i te beŋ na, kaatu i be i kiitii la le hani janniŋ i be baaroo ke la. Niŋ moo ka moolu la mistake-o ɲini, ali na jaŋ moyi. Niŋ moo ka moolu la ŋayiboo ɲini, niŋ moo ka moolu la boyidaa ɲini, hani wo maarii be kaburoo kono, a si a fo ko a boyita le, kaatu i maŋ ɲaŋ na a baadii la, i ye a baadii daami. Ali ɲiŋ kumoo moyi de. Wo le ye a tinna misilimoo miŋ ka a teesiti, n si ɲiŋ kankulaa ye a moyi. Ate la teesitoo ka moolu la boyidaa ɲini, i be dii la duru kotoo la. Ka moolu la ŋayiboo ɲini, musilimi ŋayiboo maŋ ɲaŋ na funti la. Ka moolu la ŋayibe dulaalu bondi miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na bo la, i maarii feŋ bi ne la ŋayiboo fo la, hani duwoo faŋo le be fisiyaa la wo ti. Kaatu duwoo buka feŋ domo fo jifoo. Ali niŋ i ye a moyi duwoo ka feŋ kendoo domo. Bari Ala ye a daa wo le kamma. Wo le ye a tinna ate le ye dookuwo noo ka tambi hani KMC lambaliti motoolu faŋo ti. Kaatu wolu buka feŋ furilu saŋ. Bari ate ka feŋ furilu bee domo. Ala ye a daa wo le kamma. Allahu akbar. الذي أحسن كل شيء خلقه أو صنعه. Bari a ye banda moyi a ka miŋ fo n ye. A ko n ye ko lanfaddu min hawlika, saŋaroo ka ɲiŋ ne ke, a ko i si janjaŋ ka bo i la fenkoo to, fa'fu anhum. Al afu wo loŋ moo ye baaroo miŋ ke, fo a la baaroo ye kuu bondi. Wo ye miŋ bondi, i ye yamfa wo ye. Afa wo loŋ i ye a nuunee bondi jee. A ko wastaghfir lahum, junube kafaroo ɲini i ye muntoo min Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Yusuf alayhi salam, a kotoomaalu ye miŋ fo i faamaalu ye, ko a ye ko, Ala junube kafaroo ɲini n ye, n ye i tooɲi le, n na niikuyaa ke i la, n na n doo fanaŋ fayi ka a samba ka a waafi joŋyaa kono, bari wo naata ke muŋ ti, a naata ke mansa ti. A ko a ye ko وشاورهم, i si i sawura ɲooyaa, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ kummaayaata. وشاورهم في الأمر. I si i sawura ɲooyaa kuwo to, wo lemu kuu wo kuu, alhaala wo alhaala, keeɲaa wo keeɲaa, a ɲanta ke la musilimoolu bee la nafaa ti, wala ka tooroo bondi musilimoolu kaŋ, a ɲanta ke la المشاورة, sawura le ti. Wo le ye a tinna Araabu kaŋo to, niŋ i ko شاورته, niŋ i ko أشيره, wala i ko شرته. Niŋ i ko شرته أشيره شورا. Wo lemu bi ma'ana i ye a lankenemandi, wala i ye a landi ɲiŋ kamma la moolu si a loŋ. Niŋ i ye a moyi المشاورة, wo lemu miiroo miŋ be ite bulu, i ye a bondi, doo ye a taa bondi, ali la miiroolu benta daamiŋ na wo taa, ali la miiroolu waalita daamiŋ na wo landi. Wo le ye a tinna i ye a toolaa المشاورة. Wo le ye a tinna الإشارة, ka coodiroo ke bulu kondiŋo la, wala ka coodiroo ke kuŋo la, ate le ye kumakaŋo la palaasoo taa. Niŋ i ye i la kinoo domo baŋ, wo lemu kumakaŋo ti, wo maŋ ke diyaamoo ti. Unhun mu miŋ ne ti kumakaŋo, a maŋ ke diyaamoo ti. Bari niŋ i ko a ye haa, a domo, wo mu diyaamoo le ti. Ali na jaŋ moyi. I maŋ ke kuu kiliŋo ti, علمنا منطق الطير. I ye n karandi kunoolu la diyaamoo la. لدينا كتاب ينطق بالحق. A maŋ a fo يتكلم بالحق. Hadamadiŋo le ka diyaamoo fo. Unhun, wo mu kumakaŋo le ti. Wo le ye a tinna coodiroo, a ka remplacer ke diyaamoo la le. A ka diyaamu palaasoo ke muŋ na, kumakaŋo la. Bari niŋ i ko diyaamoo, wo ka ke harafoolu le ti, aniŋ kumakaŋolu miŋ ka kotoo dii, kotoo miŋ be lamoyiri la a nafaa la. Wo le ye a tinna المشاورة, wo lemu i ye i la miiroo dii, n na miiroo dii, n benta daamiŋ na wo taa, n waalita daamiŋ na wo landi. Niŋ i ye daliili jumaa le dii i la, wo lemu misilime kundaa, demokarasi kotoo mu miŋ ne ti. Misilimoo bee ye a la miiroo fo kuwo to miŋ be misilimoo bee nafaa la, i ye i la miiroo fo kuwo to miŋ tooroo ɲanta wuli la misilimoolu bee kaŋ, aniŋ minnu be bankoo kaŋ. Kaatu banku diiyaa, wo maŋ tara diine kaŋ, bari diine kaŋ keeyaa, wo be looriŋ diinoo le kaŋ. إنما المؤمنون إخوة، يا أيها الذين آمنوا, diinoo ka taama wolu le kaŋ, kaatu a ka diyaamu wolu le. Bari i niŋ moolu le be bankoo kaŋ, i niŋ i te diine kiliŋ, woto bankoo la nafaa ka tee kaŋ ne, ko bankoo ka a tanka tooroo la, i fanaŋ ka a ke ɲaamiŋ. الله أكبر. The state and the community. Political science. Quran. الله أكبر. N kana hakkili political science faŋo la, a tambita wo la le. الله أكبر. A ko n ye وشاورهم في الأمر, Qur'aanoo be kono مجملا, niŋ n maŋ ɲina, ali na jaŋ moyi, n kana koronto jaŋ na. A naata siiɲaa naani wala siiɲaa luulu. الله أكبر. Jaŋ Imran a ye a naati jaŋ وشاورهم في الأمر. A juubee mushawara wo lemu ka ɲoŋ sawura ɲooyaa, moo wo moo ye i la miiroo fo. Moo wo moo ye i la kuwo fo miŋ ye a loŋ ko ite ye kuwo miira ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna misilimoo bee duuru kotoo ke ka londoo ɲini. Misilimoo bee duuru kotoo ke ka feŋo loŋ. Misilimoo bee duuru kotoo ke feŋo ka taama ɲaamiŋ ɲanta a loŋ na le. Kaatu المشاورة mu miŋ ne ti التشاور مع بعض, wo lemu ɲoo sawura ɲooyaa. A ye a naati soora muumee ye miŋ toolaa suura la. Bari suura naata soora jumaa le koolaa, a naata soora jumaa le koolaa, Fussilat. Fussilat a la aaya labaŋo, moo ye a yele n ye baŋ i ye a karaŋ. Ɲiŋ kitaaboo misilimoolu ka tulundiŋ kitaaboo le la. Moo ye a tariyandi Fussilat la aaya labaŋo, ŋa a karaŋ ŋa a juubee. الله أكبر. Moo doo ye tariya n ye ndeysaan. Aaya labaŋo janniŋ i be futa la suura. Suura, Fussilat la aaya labaŋo. Ate le bi jee, wo koolaa i ye suura soto. ألا إنهم في مرية من لقاء. A la labaŋo, aaya labaŋo. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين. Fussilat, Fussilat la aaya labaŋo. Aaya labaŋo, ألا إنهم. Miŋ be wo kooma, wo le سنريهم آياتنا. سنريهم. Suura jumaa le be. ألا إنهم في مرية. Niŋ i bota muŋ to, i be muŋ to le saayiŋ? Fussilat, niŋ i bota wo to i bi taa muŋ to? Fussilat la aaya labaŋo karaŋ. سنريهم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Saayiŋ ka ɲiŋ ne ɲiniŋ jee. Ɲiŋ Qur'aanoo ye ɲiŋ fo moo miŋ ye. A ye bandi, a ye naati sooroo to miŋ too mu muŋ ti? Suura. Ite ka miŋ ne batu. A ye daliiloo le dii i la, ko n be daliiloo tandi la i la, i be duniyaa miŋ kono. Aniŋ i faŋo, munaŋ ntolu faŋo la demokarasi maŋ ke n faŋo ti baŋ? N faŋo le maŋ a bondi baŋ? Aaya jankotoo mu miŋ ti, miŋ be i sondi la ko ate lemu tooɲaa ti. Wo le ye a tinna Fussilat la aaya 34, 36, ka taa 39. A juubee baŋ a ye miŋ fo n ye jee, ka wo kuwo juubee baŋ. A ye miŋ ne fo n ye jee, a ko, والذين استجابوا لربهم, kiliŋ. A ye miŋ ne laa jee, وأقاموا الصلاة. A ye miŋ ne laa jee, وأمرهم شورى بينهم. A ye miŋ ne laa jee, ومما رزقناهم ينفقون. Woto muŋ ne ye a tinna a ye saloo aniŋ jakoo aniŋ sadaa diyo, a ye suuraa bula a teema? I faŋ ɲininkaa, saloo mu farloo ti baŋ fo mustahaboo loŋ? Sadaa niŋ jaka diyo, fardoo loŋ fo mustahabboo loŋ? A naata suuraa ka a teema, woto suuraa ɲanta ke la muŋ ne ti? A ɲanta ke la fardoo le ti. Haa. Musilimoolu bee, niŋ kuu miŋ be nafaa la, i bee be i ye la miiroo bondi. Wo le ye a tinna misilime kundaa, moo wo moo ka tu kooma, feŋo miŋ mu misilimoolu la doo hakoo ti, ite maŋ soŋ na wuli la ka i la miiroo ki jee, ka a fo ŋa a support le, ite maarii ye misilimoolu tooɲi le. Wo le ye a tinna a ye iqamatu salat, a ye suuraa ke jakoo niŋ muŋ teema. Saloo ka i samba muntoo le, ite kuŋ kiliŋo jumaa kaŋ, ila Allah. Suuraa ka i samba muntoo le, ite kuŋ kiliŋo moolu kaŋ. Zakat ka i samba muntoo le, hadamadiŋolu la kanoo kaŋ. Ɲiŋ diinoo fo a si fahaamu teŋ. M maŋ a loŋ fo ali ka kumoo moyi. So wo le ye a tinna consultative democracy. Democracy, niŋ i ko tubaabu kundaa kaŋo loŋ, tooɲaa loŋ. Bari a taamandi ɲaŋ na Qur'aanoo to, ntolu le taa mu. A bondi tubaabu kaŋ democracy la, a ke n na keebaalu la kaŋo la. A ke bantabaa to kacaa, muŋ ne ka keebaa le bayi jee baŋ? A ke wo te daha. Your culture is your right indicator. I la cosaanoo le ka i samba i la aada kendoo kaŋ. M maŋ a loŋ fo ali ka n na Mandinka kaŋo moyi le baŋ. Ɲiŋ kitaaboo ɲanta moyi la, niŋ a moyita doroŋ misilime kundaa be bo la fo ka jayi duŋo to le. Alamaa Ala ye m maakoyi. A ko n ye ko wa shawirhum, siiɲaa naani le a ye a naati. Hani Mariyama alayha salam biriŋ a diŋo, a ko ɲaadi, fa asharat ilayhi, kalimatul ishara, ka cooliroo ke. A naata wo to, a naata Ali Imran, a naata Furqan, hani, a naata Ali Imran fo siiɲaa fula loŋ baŋ, a naata Nisa, Ala m maakoyi de, haafizolu be jaŋ ne, bari siiɲaa naani le a naata Qur'aanoo kono, kalimatu shura, a naata siiɲaa naani le Qur'aanoo kono. Ali Imran fula le bi jee, ashara, fenke taatolu, Mariyama ye a diŋo cooli. Ali Imran fula le fanaŋ bi jee. So a ka munda ko siiɲaa naani a sahata le Qur'aanoo kono. A ko n ye wa shawirhum, i si i sawura ɲooyaa fil amri, wo kotoo bee mu muŋ ne ti, feŋo miŋ ye a loŋ ko wahiyoo maŋ naa la miŋ be dendiŋ duniyaa kuwo to. Niŋ wahiyoo naata, Ala ka a fo kiilaa la, a fo i ye a ke teŋ. Bari duniyaa kuwo kiilaa, a ka a fo i ye le ko, i sawura ɲooyaa baŋ, a juubee baŋ, i ye londi jumaa le dindi. I ye a loŋ koridaa tiyo, dimbaayaa tiyo, banku tiyo. Niŋ i ka a tandi i la maramoolu la ko i niŋ i bee kaaɲanta hakkiloo la le. Kuu wo kuu naata, i ka a fo i ye ko atolu ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo to. I ye i la miiroo batu. A ka a tinna le wo moolu ka lafi ite la, kaatu i ka a fo le ko ɲiŋ ye m buuɲaa le, fo n na miiroo a ka n ɲininkaa la. Woto a ka a miira bulee kono le ko ite ye i faŋo kandi i niŋ wo moolu. So mushawara ka muŋ ne wuluu, a ka a tandi la ko musilimoolu bee kaŋ. A ka a tandi la moo bee si juuru kotoo ke noo le. A ka a tandi la ko moo bee Ala ye hakkiloo dii la le. A ka a tandi la ko musilimoolu bee kaŋ. A ka a tandi la ko vote miŋ mu karte kayitoo ti, moo wo moo musilimoolu ti, i si a dii noo tooɲaa kaŋ. Bari i si a dii noo fanaŋ ka faniyaa boyi, ka tooɲaa sabati. Kodi, wo le ye a tinna misilime politikoo mu miŋ ti, tooɲaa faasaa, i ye faniyaa kelendi, a banta. Politicienolu la laahidoo kana taa wo la de. M be bunjaŋo loo la i foɲoo kono, a be boyi la le, bunjaŋ buka loo foɲoo kono. Itolu le mu kuma kenseŋ saatalaa ti hani ka tambi muŋ ti, m maŋ a loŋ m be miŋ fo. Itolu buka kuma le fo miŋ benta faŋ. A ko fa iza azamta, niŋ i fankata, al azma wo le mu muŋ ti, i ye sondomoo tafu ka kuwo ke. Fa iza azamta, ay iza naata miŋ keta feŋ ti ihti zarfoo ti, niŋ i pareeta waatoo miŋ na, bari fankoo miŋ ye a loŋ ko a be bambandiŋ, a ko fatawakkal, i si tintiŋ ala Allah, wo lemu Ala la sababoo kaŋ. Sababoolu bee ka tara i bulu le. Kodoo be i bulu, londoo be i bulu, jaata kendeyaa be i la. Bari hani bii kana ɲina ko Ala le taa mu wolu bee ti, niŋ i be kuu ke la Ala ka i hakkiloo ko. Kaatu a si wolu bee buusi la noo waati kiliŋ. Wo le ye a tinna fa iza azamta, niŋ i fankata, a juubee a maŋ a fo azamtum, atolu, azamta. Moo kuŋ kiliŋ wo kuŋ kiliŋ niŋ i fankata, khitaban lirrasul sallallahu alaihi wasallam wa asalatan wa imtidadan, a ka diyaamu ntolu bee le. Moo wo moo be kuu la niŋ i fankata, kana a fo ko nte la semboo warata, n na kodoo siyaata, sababoo be m bulu. A ko tintiŋ Ala kaŋ, wo lemu la budda an takuna wa'iyan bi hadratillah, Ala la maabee waati wo waati, to be fully conscious of the presence of the power of Allah subhanahu wa ta'ala. A ko a ye ko fatawakkal, tintiŋ, attawakkul mu tintiŋ, muŋ ne mu wo ti? Attawakul aniŋ tawakkul muŋ ne ye fata? Tawakkul, i ye i buloo laa ɲoŋ kaŋ, i ko Ala be n harijee la le. Ko n ka miŋ fo, a ye miŋ daafara, a be feŋ dundi la jee le. A be duŋ na jee, bari ɲepetoolu fanaŋ be duŋ na i daa kono le de. Kaatu i maŋ daa dadaa i ye a fara wo ɲaama, feŋo bee ye duŋ jee. Fo i si mammaŋ ne. Kunoo ka bo ɲaŋo to fajiroo, tonsoo ka bo yiroolu to ka seyi ka taa i siinoo a la saatee to. Kereŋo be a la yaayoo la fo wuloolu ye a muta siiliŋ kaa. Wolu bee be domori ɲinoo la, ite ye sii. Non, non. Wo le ye a tinna tawakkuloo maŋ beteyaa. Ka a fo ko Ala le ye a ke, Ala le ye a ke, wo doroŋ. Ala le ye a bee ke, لا تشاءون إلا أن يشاء الله. Bari maŋ baŋ, hadamadiŋo le mu i ti. Wo le ye a tinna tawakkuloo, i ka sababoo le taa. I ye liimaaniyaa Ala la, wo le ye a tinna a ko n ɲe فتوكل على الله, tintiŋ Ala la semboo kaŋ. A ko إن الله, kaatu Ala de, يحب المتوكلين. Tintinnaalu, wolu le mu dankeneyaa moolu ti, Ala lafita i la le, Ala duŋ niŋ a ye i kanu, feŋo bee ka i kanu le, niŋ Ala jusuboo te i kamma, feŋo fanaŋ bee ka jusuboo i kamma. Biriŋ a ye baŋ naŋ a ko n ɲe ko, a ko n ɲe ko, إن ينصركم الله, sartoo le mu wo ti de, a ko niŋ Ala ye ali deemaa, a ye deemaaroo dii ali la, imma ali la liimaaniyaa ye lafaa, wa imma a ye feeroo dii ali la, ali ye jawoo noo, wa imma a ye naafuloo siyandi ali bulu, wa imma a ye londoo yiriwandi ali la, wa imma a ye jaata kendeyaa dii ali la, wa imma a ye moo siyandi ali kono. Moo la siyaa maŋ ke kontoo ti, moo miŋ siyaata valeur jumaa le be a la. Moo la siyaa maŋ ke i ka wo le konte de. Moo miŋ siyaata nafaa jumaa le be a la, i ka wo le konte. It's not a biological process. It is not a factory that manufactures baby. A maŋ ke baby factory masiŋo ti de. Misilime kundaa ka quality le ɲini. A ko n ɲe إن ينصركم الله, sartoo le mu niŋ Ala ye ali deemaa. A ko فلا غالب لكم, moo te atolu gaɲe la, فلا naata نفيا للجنس. Feŋ ti jee miŋ be ali gaɲe la noo, kaatu ali la liimaaniyaa le mu keleraŋo ti. Bari a ko niŋ Ala ye ali deemaaribaliyaa, muŋ ne be ke la, feŋo fanaŋ bee be ali noo la, wo le mu a kotoo ti. A ko n ɲe فلا غالب لكم. A ko feŋ ti jee fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a be ali noo la, لا keta نافية للجنس, wo le mu لا غلب لغيركم عليكم. Feŋ ti jee miŋ be ali gaɲe la, atolu le be gaɲee ke la. الغلبة, gaɲee, الغلبة, gaɲee maŋ ke ka semboo soto ka moolu toora. Gaɲee kotoo mu muŋ ne ti, dika kendee mu gaɲee le ti, londi kendee mu gaɲee le ti. Jako kodoo miŋ na siyaata bari a ka ke munafaŋo ti moolu ye, gaɲee loŋ. Yaamari kendoo neŋo la, gaɲee loŋ. Hadamadiŋo hani i la ɲaadaa la ɲiiɲaa, gaɲee loŋ niŋ i ye a loŋ. Niŋ i ɲaadaa ɲiiɲaata, moolu ka lafi ka i ɲaadaa juubee. Ka taa moolu kono i ye a fo i ye ko ali kuu kendoo ke, i ye i yaamari. Kaatu maadaama moolu lafita ka i ɲaadaa le juubee, woto i be i la kumoo moyi la le. Woto yaara faŋ feŋ wo feŋ, i si a ke noo misilime dookuuraŋo ti. Hani i la naafoo niŋ a ɲiiɲaata, moolu ko i la naafoo ɲiiɲaata, i fanaŋ ye taa sii moolu kono i ye kawandoo ke. Kodi, a ko n ɲe ko فلا غالب لكم, noori te ali ye. Bari a ko وإن يخذلكم, bari niŋ Ala bota ali koto, a maŋ ali deemaa. الله أكبر. خذل, Qur'aanoo kono على ما أظن, miŋ keta siiɲaa, a ye wo le taa, a ye mankutu 12 miŋ dii Suratul Isra. Nte ka a kili misilime keebaalu la sooroo, Suratul Luqman, n ka a kili misilime fondinkeelu la sooroo. Ɲiŋ soora fula, niŋ ŋa a taamandi a ɲaama, keebaalu ye Suratul Isra taa. Bari a la aaya 12, hani aaya 13, bari a la aaya 13. I ye a karaŋ fo a la aaya 39. Niŋ misilime keebaalu ye wo taa i ye a baara, misilime dindiŋolu ye taa Suratul Luqman, biriŋ aaya 13 ka taa aaya 19. Niŋ moolu fondinkeelu ye wo karaŋ i ye a ke i la baluwo kono, n be arijana loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi, n be a loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari doo si a fo i ye ko ate banne daa, muŋ ne ye a tinna ite maŋ arijana loo, n te a loo la noo. Kaatu niŋ n dammaa ye a loo, a warata nte dammaa ti. N lafita moo jamaa le ye duŋ jee, ite duŋ ko ite sonna. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم. Wo le ye a tinna Suratul Isra, a la aaya foloo, a ye a yele ɲaadii le? Aaya 13. A ko i ye ko, ولا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. I be tu la jee مخذولا، بمعنى من غير ناصر. I be tu la jee moo bee be i fayi la le, moo te i maakoyi la. Wo le ye a tinna Qur'aanoo kono, على ما أظن, miŋ naata fo siiɲaa saba, jaŋ a ye a naati fanaŋ, a ye a naati fanaŋ, إن الشيطان كان للإنسان خذولا, wo le sabanjaŋo ti. A ye hadamadiŋo neenee, biriŋ a ye a neenee, a ko a ye n na kuu te i la koteŋ, nte te i maakoyi noo la. Niŋ i ye a moyi خذل, i ye moo be tooroo kono, i te a bondi noo la, i ye a neenee fo a keta a kono, i ye a tu jee. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, إن ينصركم الله فلا غالب لكم، إن يخذلكم, bari niŋ a ye alu deemaaribaliyaa, a ye a semboo bondi ali koto, a ye ali tu ali faŋo le ye, a ko i ye ko muŋ ne be ke la, a ko i ye ko, فمن ذا الذي ينصركم من بعده. Jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ɲanta atolu deemaa la من بعده, ate Ala koolaa, zarfoo naata, damiiroo murunta muŋ na استخداما من بعد نصرته. Ate la deemaaroo koolaa, jumaa le be ali deemaa la noo? Kaatu feŋo bee be ali tu la jee le. A ko Ala lafita muŋ na, minnu ka tintiŋ a la sababoolu kaŋ. Minnu liimaaniyaata a la, i ka tenteŋ. Niŋ Ala lafita i la, feŋo bee ka lafi i la. Bari Ala jusuboo te i kamma, feŋo bee ka jusuboo i kamma le. Hani i faŋo la faŋo, i la faŋo miŋ be i bulu, niŋ i ye a seku, faŋo te taa. I la londoo miŋ be i kuŋo kono, niŋ i ko 1 plus 1, i te a loŋ na ko wo loŋ 2 ti. Londoo faŋo ka jusuboo i kamma le. Ala niŋ a jusuboo te i kamma, feŋo bee ka jusuboo i kamma le. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, من بعده, ate Ala koolaa, zarfu zamaanoo loŋ, aw zarfu makaan, niŋ zarfu, niŋ idaafa keta a la, damiiroo murunta muŋ na, من بعد نصرته, a la deemaaroo koolaa. Kaatu a ko le ko إن ينصركم, biriŋ a ye i banda, a ko n ye ko koteŋ, a ko وعلى الله, Ala dammaa kaŋ, a ye takdiimoo ke jaarin wa majruur, a ko وعلى الله, Ala dammaa kaŋ, a ko فليتوكل, a keta muŋ ti yaamaroo loŋ. Yaamaroo, muŋ ne ye a tinna a ye i yaamari? تيسيرا, kaatu sababoo bee be sooneyaariŋ ne. A ko i ye liimaaniyaa, i ye bula Ala kiilaa nooma, i ye a la baaroo ke, a ko فليتوكل, fo a naata a keta muŋ ti, laamoo dunta jee, a keta laamul amroo ti, yaamaroo loŋ fo a ka duŋ a la le, i maŋ a je laamoo keta kasara ti, لالتقاء الساكنين, ɲiŋ kamma la minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ, i kana deŋ, kana naki ɲoŋ bala. Wo le ye a tinna a ko i ko, فليتوكل المؤمنون. I maŋ a je tawakkuloo koto mu muŋ ne ti? Dankeneyaa. A ko wo to dankeneyaa moolu ɲanta tintiŋ na miŋ ne kaŋ, Ala la deemaaroo, a la deemaaroo be miŋ ne kaŋ ka liimaaniyaa la. A la liimaaniyaa jumaa le ye a koyindi? Muhammad صلى الله عليه وسلم, a ye baaroo le tu i bulu, a ye jihaadoo tu i bulu, a ye londi ɲiniŋo tu i bulu. Jihaadi maŋ tambi londi ɲiniŋo la. Niŋ a bota jihaadoo miŋ be tooɲaa sabatindi la, ka faniyaa kele, ka londoo ɲini, ka londoo dii moolu la, ka a koyindi, wo mu jihaadi baa le ti. Niŋ moolu bota diboo kono doroŋ, diinoo sabatita. Niŋ moolu be diboo kono, diinoo ka fasoŋolu le soto, a ka sonkoo soto. Wo le ye a tinna na kitaaboo foloo taa Iqra, Iqra mu muŋ ne ti? Ka a ɲiniŋ, ka a kafuŋ kafuŋ, ka daliiloo bondi. Bari i be a bondi la jumaa le mankutoo la? الذي خلق, kaatu خلق mu mankutoo le ti, a maŋ ke too ti. Wo to mankutoo mu muŋ ne ti? Londoo ka i samba إلى الخلق, a ka i samba daaroo le kaŋ, daaroo ka i samba muŋ to le? إلى إقرار, i ka soŋ, بأن الله هو خالق كل شيء, ko ate le ye feŋo bee dadaa. Naa bala siita le kodi. Inshallah, n si loo jaŋ fo sooma. فمن ذا الذي, a keta istifhaamoo ti. Ɲininkaaroo loŋ, من ذا الذي, ko Arab kaŋo loŋ. Niŋ ذا naata a ka ke ismul isharati, codi feŋo loŋ, feŋo miŋ maŋ jamfa. A kotoo fanaŋ ka ke saahibu, wo loŋ miŋ taa mu feŋo ti. Bari a buka ke ismul isharati, a ka ke ismul mawsuuloo fanaŋ ti. Wo loŋ feŋo miŋ ka remplacer ke too la, a buka ke wo ti fo niŋ a tara ما naata a ɲaato istifham, aniŋ من naata a ɲaato istifham. بمعنى ما ومن استفهامين, niŋ wolu naata a ɲaato, من ذا الذي, الذي a kotoo ka ke muŋ ne ti, a ka ke muŋ ne ti, ذا ka ke muŋ ne ti, ismul mawsul, wo le ye a tinna jaŋ sartoo timmata le. A ko فمن ذا الذي, jumaa le be atolu maarii deemaa la, من بعده, Ala la deemaaroo koolaa, palaasoo la aniŋ jamaanoo. A ko, wo le ye a tinna a ko i ko, وعلى الله, Ala la deemaaroo kaŋ, فليتوكل المؤمنون, dankeneyaa moolu si tintiŋ a kaŋ. Inshallah, sooma n si a juubee n be.